A mansan a na um unla, Vice pa leh organizer pa hi zia hun mang dia kigen leh program a lo theilo khat in a hun phâk ziakin a na pawtdok ua, kei hung ding zaw kit ka hi. Tunin Gangpimual YVA unit in ka member sung ah Tangval Thanglianmawi, kochuam dan thiangtho ah a zi nei hi ka lungdampi ua, ka kipâkpi ua. Ama hi tu leh tu in tam chiasa khan secretary ahiloleh panmun dang dang a na pang leh le, tu tam sung a hi organizer, organizing secretary ahi. Zia chun a tawm ngaina leh a kipiak zawna etton tâk ka sau a. A ngawn a um lai a bawn etton tâk leh tawm ngai ma ma hi chun, ka zawlnu Simin hun kithuapi kit vang leh tam kit phat leh president candidate thei ding ahi ti hi unitte ka kinepnau ma ma pakhat ahi ti ka vak puan la ti hen la. Keu hi mi hi nuam lo lo hi, kidak nen chawmkhawm dustbinte gual a khu, a income lam hi um lo a, a practical work ka hi ziak un tawm ngaina ten lo a sep theilo. Inle ka lawchâk uh chu pâkchâk um kha lo, gensiat, simmaw, a fel zo pua ti haw lam deu hi ka kilawh sek ua. Hilele, i Bible ah thilpha bawl hi chimchâk pua hi tiu, a hun tak a gah lo di hiu ti ziakin, theikham ah thilpha bawlna, a hun tam zaw i khawtâng leh i nam â dia a na mangtu ahina hin, deisakna lian tak, malsawmna lian tak a hung chan zel ding deisakna tawh thu in, memberte hung unla, thilpiak khat ka vak pe nuam ua. YVA Gangpimual unit â ding ah committee member chengcheng kha zia lam an hung unla, thilpiak pedok hitin un, a zaw leh limlâkna le nei ngal di hiu. Val upate kha le a um um hung mai u. A chuam a kihi talo de hi ziakin, committee member leh val upate kha le a um thei cheng, zia lam an hung taidok leu chun phan a. Awle, program chuam chuam kinei hi ziakin a dang a hung theilo ahileh, a um thei cheng in hun pedok ing ka tin un, hi chu ka hun chainau le hi ngal ding ahi. Teacher nu tawh, information ti, chuleh member ha ha tin piakdokna in neisak leu phan e. Khut khat vei vak beng i tiu e. Lam a khan hung kitiam unla, meisete kha lam a khan, pasalte ni kha lam an hung unla, mistri hung ah meise lam a pang pui tiu. Ei nuisi kha na. Awle, zia chan chu keu hun ahi ta. A ban a hung la dingin Moianu suapite, Moianu suapite'n hun a hung lâk zaw phat u leh,